taam qhaub poob nawb. Kuv tuaj txog rau nram Vias no ces kuv tus me niam laus tus me ntxhais ces xis qaub tuav thiab xis ub xis no ces kom kuv tuav tas li. Los lam ne na. Tsawg ne. Nrog peb noj, noj dib thiab noj qhaub poob taam nawb. Tuaj ces tuaj noj ncauj tas li. Muab rawg los. Qhaub poob taam ntxim qab tiag tiag li. Tus me ntxhais mas nws nyiam kuv xim mws tuav no na. Hnub twg yog pais tsev nws tias kom kuv tuav ib co ntsib nws noj kom pov khawv nkaus. Hnub ib peb tuav ko taw qaib thiab koob cw noj ib co lawm, ces thiab no ces nws kom tuav qhaub poob nws noj. Ces hnub twg yog pais tsev ces kom tuav ib co rau nws noj thiab, nws hais na. ກິນແລ້ວບໍ່ລູກ? ອຸ່ນ. Ua tau, ntxhais muab, peb lub mom muab koj kuv thaij no thiab kom pom hauv kuv muab tso kuv tus YouTube. Un. Tub. Tus tom no kib zaub, tus tom no kib dib iab, tsw nqaij npuas na. Peb noj ua si, noj khoom ua si, cov no yog dab tsi ne, koob cw, xyaw pas mws, es lub npe hais cas no ne? Toob yam yom. Toob yam no peb noj ntau ntau tsis tag. Tais no zaub tshiab tab sis peb ua ntau ntau ces peb noj tsis tag, peb muab qee nrab tiag. Cov no dib, zaub kib, tsis muaj muab, zaub, mov. Au tswj mas me.